Kelapa, tepung apa? Kelapa sama sagu. Kelapa sama sagu. Iya. Zaman saya SD nih saya makannya. Iya. Lawar, beras kencur ada juga. Cepet juga ya? Hah? Iya, cepet matang. Gede kompornya. Kayak martabak. Iya. Kurangi, kurangi. Namanya kue rangi nih. Zaman gua SD nih udah gua makan ini.